والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال Abu Talib Al-Makki membolehkan mendengar nyanyian choir. Ia mendengar pendapat itu dan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti Abdullah ibnu Ja'far radhiyallahu taala anhu, Abdullah ibnu Jubair radhiyallahu taala anhu, Mughirah ibnu Syu'bah radhiyallahu taala anhu, Muawiyah radhiyallahu taala anhu dan lain-lain. Ia pun mengatakan bahawa para ulama salaf dari para sahabat, tabi'in dan orang-orang Hijaz biasa mendengarkan nyanyian pada hari-hari tasyrik. Demikian pula penduduk Madinah. Abu Marwan Al-Qadhi memberitahu kami bahawa penduduk Makkah biasa mendengar nyanyian. Ia pun mempunyai hamba perempuan yang biasa menyanyi di hadapan orang. Abul Hasan Ibn Salim ditanya, "Mengapa engkau menolak nyanyian?" Padahal Al-Junaid, Sirri As-Saqati dan Zunnun Misri, Zun An-Nuri biasa mendengarkan nyanyian. Bagaimana aku akan menolak nyanyian sedangkan orang-orang yang lebih baik dariku seperti Abdullah ibnu Ja'far At-Tayyar membolehkannya, dan ia pun biasa mendengarkan nyanyian. Aku hanya menolak nyanyian yang melalaikan dan senda gurau belaka, jawabnya. Yahya ibnu Mu'az berkata, kita kehilangan 3 perkara yang jarang kita temui lagi, kecuali sedikit, yaitu mempunyai wajah yang cantik serta sikap menjaga diri, berbicara baik disertai kesalehan, dan persahabatan yang disertai kesetiaan. Pada sebahagian buku ini, saya menemui banyak kisah tentang Al-Haris Al-Muhasibi. Dalam kisah-kisahnya, ditunjukkan bahawa ia membolehkan mendengar nyanyian, sedangkan ia sendiri orang yang sangat dikenali akan kezuhudan dan kesungguhannya dalam beragama. Diceritakan bahawa Ibnu Mujahid tidak akan menghadiri undangan kecuali jika di dalamnya diperdengarkan nyanyian. Pada suatu undangan, berkumpullah Ibnu Mujahid bersama Abul Qasim Ibnu bintu Mu'ni Ibnu bintu Muni' dan Abu Bakar Ibnu Daud. Ketika diperdengarkan nyanyian, Ibnu Mujahid mengajak Abu Qasim dan Abu Bakar untuk mendengarkannya. Namun Abu Bakar menolaknya. Ia berkata, ayah saya mengatakan bahawa Ahmad Ibnu Hanbal membenci nyanyian. Ayah saya pun demikian. Oleh kerana itu, saya pun bersikap seperti itu. Abul Qasim pun berkata, datuk saya pun demikian. Mendengar perkataan mereka, Ibnu Mujahid berkata kepada Abu Bakar, biarkanlah saya menguji pendapat ayah anda. Lalu ia berkata kepada Abul Qasim, berikanlah saya menguji pendapat datuk anda. Lalu Ibnu Mujahid berkata kepada Abu Bakar, wahai Abu Bakar, apa pendapat anda tentang orang yang melantunkan syair? Adakah haram atau tidak? Tidak, jawab Abu Bakar. Jika suaranya merdu, adakah ia haram melantunkannya? Tanya Ibnu Mujahid. Tidak, jawab Abu Bakar.
Seandainya dalam melantunkan syair itu, ia melagukannya, adakah itu haram atau tidak? Tanya Ibnu Mujahid. Saya tidak sanggup menghadapi syaitan. Lalu bagaimana saya sanggup menghadapi syaitan yang begitu banyak, kata Abu Bakar. Abul Hasan Al-Asqalani, termasuk senarai para wali. Namun dia pun mendengarkan nyanyian. Bahkan ia mengarang buku yang isinya membantah orang-orang yang mengingkari nyanyian. Demikian juga yang dilakukan sebahagian ulama. Mereka mengarang buku yang isinya sama dengan buku Abul Hasan Asqalani. Ayahanda Al-Abbas pernah ditanya, bagaimana pendapat anda tentang masalah mendengar nyanyian yang sedang dibincangkan oleh para sahabat kita? Ia menjawab, perbuatan itu boleh menggelincirkan, kecuali jika dilakukan oleh orang-orang yang berilmu. Diriwayatkan dari Ad-Dainuri bahwa ia pernah bermimpi melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia bertanya, "Ya Rasulullah, apakah anda menolak nyanyian?" Baginda menjawab, "Aku tidak menolaknya. Namun katakan kepada mereka agar memulainya dengan Al-Quran dan menutupnya dengan Al-Quran." Tahir Ibnu Bilal Al-Hammadani Al-Warraq, seorang alim, berkata bahawa pada suatu waktu ia berada di Masjid Agung Jeddah yang terletak di tepi pantai. Pada saat itu, ia melihat sekelompok orang sedang bernyanyi dan yang lain mendengarkannya di tepi masjid itu. Ia mengingkarinya dalam hati. Mengapa mereka menyanyikan syair di rumah Allah Subhanahu wa taala? Pada malam harinya ia bermimpi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di tepi laut dan didampingi Sayyidina Abu Bakar. Lalu Sayyidina Abu Bakar melagukan beberapa bait syair. Sementara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan tangan di dadanya dengan sukacita. Melihat hal itu, ia berkata dalam hati, bagaimana aku akan menolak nyanyian sedangkan orang-orang suka mendengarkannya? Demikian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia mendekati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mendengar baginda bersabda, ini benar dan bahagian daripada kebenaran. Namun ia masih ragu dalam hal ini. Al-Junaid mengatakan bahawa rahmat Allah Subhanahu wa taala turun kepada 3 kelompok orang. Pertama, orang yang sedang makan kerana tidaklah mereka makan kecuali kerana memerlukannya. Kedua, orang yang sedang berzikir kerana mereka tidak bercakap-cakap kecuali dalam kedudukan para siddiqun. Ketiga, orang-orang yang sedang mendengarkan nyanyian kerana mereka mendengarkannya dengan perasaan sukacita dan melihat kebenaran. Abu Juraij memberi keringanan dalam masalah mendengarkan nyanyian. Ia pernah ditanya, apakah perbuatan itu akan datang pada hari kiamat kelak sebagai kebaikan atau keburukan? Abu Juraij menjawab, perbuatan itu tidak akan datang sebagai kebaikan atau keburukan kerana disamakan dengan al-lagh, yakni kesesiaan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, Allah tidak mengira kamu bersalah tentang sumpah kamu yang tidak dimaksudkan, yakni untuk bersumpah. Surah Al-Baqarah ayat 225. Namun hal ini hanyalah sebuah pentafsiran dalam rangka mencari kebenaran yang kadang-kadang membingungkan dan cenderung mencari kesenangan belaka. Hal ini mengandungi kelemahan. Seharusnya kebenaran dicari dengan mengadakan perbahasan yang mendalam. Okey. Kita sambung lagi pengajian kita merujuk kepada topik nyanyian. Dan kita telah beranalogi, nyanyian merupakan salah satu perkara yang pada sisi orang-orang kerohaniannya boleh mendatangkan
kebaikan dan boleh mendatangkan keburukan. Itu, ya. Adapun nyanyian itu sendiri adalah suatu jenis hiburan. Satu jenis hiburan yang pada dasarnya disukai oleh semua orang. Ya. Satu jenis hiburan yang pada dasarnya disukai oleh semua orang. Nah, cuma yang diperbincangkan secara ilmu adalah siapa yang menyanyi kepada siapa. Itu kan? Itu pertamanya. Yang keduanya yang dibincangkan secara ilmu ialah apa yang dinyanyikan. Ya, jadi kita kasih perhatian saja. Nomor satu, siapa yang menyanyi kepada siapa? Nah, soalan bunyi pelik saja. Yang kedua, apa konten, apa yang ada dalam nyanyian itu, oke? Dan yang ketiga, tujuan nyanyian. Dan kita bincang sudah nyanyian yang dimaksudkan, nyanyian yang dimaksudkan, ya, kita bincang itu hari dalam strukturnya disebut sebagai, nah istilah kitanya nasyid, gitu kan? Nazam, apa lagi? Apa lagi kita sebut sudah? Syair, oke, syair. Lagi? Ada lagi pak? Tarannum, betul pak? Tarannum itu bukan Al-Quran ya, yang kita maksudkan di sini bukan Al-Quran ya. Al-Quran itu tidak dipertikaikan langsung. Nah, siapa yang mempertikaikan tarannum Al-Quran berdosa dia. Ya. Nah, itu sisi kita Ahlussunnah wal Jamaah. Adapun Wahabi dia mempertikaikan tarannum Al-Quran. Ya. Nah, kita Ahlussunnah wal Jamaah tidak mempertikaikan tarannum Al-Quran karena sepakat sudah tentang tarannum Al-Quran itu. Tarannum yang dimaksudkan itu melagukan sesuatu dengan versi Al-Quran, tahu tak? Pernah dengar kah? Ya pernah dengar kah itu? Hah? Itu. Apa dipanggil itu? Itulah tarannum, tahu tak? Jadi kadang-kadang mereka itu apa ya? Mereka cuba melakukan bayati, nah menggunakan kaedah itu. Kalau dulu-dulu banyak, sekarang ini tidak sudah. Panggil apa ya? Panggil apa itu? Orang Melayu panggil apa? Orang Melayu panggil apa tu? Berjanji. Hai, tukang berjanji. Berjanji ini al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusallina wa yusallim. Itu berjanji Pak. Wa yubarik alaih. Itu berjanji. Ini apa dipanggil? Tarannum. Nah, mungkin saja berjanji itu termasuk ya. Termasuk di dalam tarannum itu. Oke. Nah, nanti kalau kita sebutkan di sini ini yang kita maklum saja ya. Yang kita maklum saja bagi memaknakan nyanyian dalam kaedah kita ya, dalam kaedah Islam yang dibenarkan ya, langsung tidak langsung kita berbincang tadi maupun sebelumnya. Nah, di sana ada kontra, ada pro, ada kontranya. Ada yang membenarkan, ada yang tidak membenarkan, gitu kan? Nah, yang kita maksudkan nyanyian dalam konteks Islam ini yang namanya nasyid. Itu pada terjemahan kita, tafsiran kita. Oke, nasyid. Yang mana di dalamnya tidak ada apa ya? Tidak ada merapu-merapu kan? Ada merapu kan nasyid? Nasyid cinta-cinta itu termasuk merapu sudah. Yang kita maksudkan di sini adalah nasyid yang membesarkan Allah, memuliakan Rasul. Nah itu. Oke?
yang kita maksudkan dengan nasyid. Nah, ini pun perlu kepada pentafsiran yang betul. Takut kita di sini nanti salah saja. Nah, jadi boleh tafsirkan sesuai dengan kita. Yang dimaksudkan dengan nasyid itu adalah membesarkan Allah, membesarkan, mengagungkan, gitu kan? Membesarkan, mengagungkan sama saja Allah SWT. Okey, yang kedua, memuliakan Rasul. Nah, itu yang timbul apa? Timbul lagu-lagu, nyanyi-nyanyi macam salawat, nyanyi-nyanyi. Bukan salawat, tetapi nyanyi-nyanyi persis salawat. Tahu kah? Jadi bukan zaman kita saja, zaman kita pun baru kutip-kutip saja. Zaman dulu lagi ada sudah nyanyi-nyanyi yang seperti selawat, tapi bukan selawat. Kerana selawat itu bunyinya dengan Allahumma salli. Jadi ada sallinya. Gitu kan? Nah, jika tidak ada sallinya, para ulama khilaf saja, ada mengatakan itu bukan bagian daripada selawat jika tidak ada sallinya. Ya kan? Nah, jadi apa? Tala'al badru alaina misalnya. Nah, itu bukan salawat. Itu nyanyian yang memuliakan Rasul. Ya, kategorinya adalah memuliakan Rasul. Okey? Nah, contoh. Yang keduanya nazam. Nah, nazam ini seperti syair tapi bukan syair. Ya. Nazam ini biasanya dia dibaca betul, ya, dibaca betul, ya, sifatnya sama saja. Kalau ini dinyanyikan, ada ton, ada tonasinya, ya. Kalau ini nazam tidak dinyanyikan, dibaca macam sajak begitu. Macam sajak, tahu kah? Nazam itu macam sajak. Boleh sajalah kita sebut sajak, karena sajak Walid biasa dengar. Walid pernah dengar sajak daripada siapa, ya? Daripada sastrawan negara itu, apa namanya? Yang janggut panjang itu. Ahmad Said. Ahmad Said. Melayu mudah lupa. Ketar-ketar begitu dia. Selagi dia Melayu, dia mudah lupa. Itu dengar syairnya itu. Okey, saja. Dan syair ada lagunya tersendiri. Ya kan? Syair pada dasarnya ada lagunya tersendiri. Kalau dalam dunia Melayu itu yang boleh sebut dulu itu apa? Tersebut sebuah kisah. Begitu bunyinya. Hikayat sang kelembai, perutnya buncit. Begitu bunyinya. Itu dipanggil syair. Syair Melayu, ya. Syair Melayu. Okey. Dan kemudian, taranum tadi kita sebut sudah. Okey. Nah, jadi kalau dicari nyanyian dalam Islam, nah ini boleh diklasifikasikan sebagai nyanyian. Ya. Jadi pro kontranya ada pro, ada kontra. Ya. Nah, yang pro itu ada, yang kontra itu ada. Tetapi kita sebagai umat, ya, sebagai orang awam, nah kita mungkin menolak kontra, kita menerima pro, gitu kan. Nah, andai kita menerima pro, kita perlu berhati-hati karena nyanyian itu termasuk di dalam syubhah, tahukah? Ya, termasuk di dalam hal-hal yang syubhah. Dia boleh menjadi haram dan dia boleh menjadi halal. Bolehkah? Boleh fahamkah? Nah, dia menjadi haram dasarnya siapa menyanyi kepada siapa. Kalau orang perempuan menyanyi kepada orang lelaki, nah hukumnya tetap haram. Ya, jelas sudah itu. Kalau orang lelaki menyanyi kepada orang lelaki, nah di sana ada keharusannya. Ya, Walid tidak berani menyebut halal. Walid menyebut harus, ya. Nah,
orang lelaki menyanyi kepada orang lelaki. Mizi menyanyi kepada kami orang lelaki untuk menghiburkan kami yang marah kepada dia, bah. Contoh. Nah, ketika itu harus. Nah, kita belajar sudah. Ini kita bercakap sudah ya. Perempuan pada keadaan apapun, pada suasana apapun, nah haram baginya. Ya, nah itu jelas sudah. Karena suara itu termasuk aurat. Ya, okey. Yang kedua, persoalan yang kedua adalah apa yang ada dalam nyanyian itu. Maksudnya kontens kepada nyanyian itu. Nah, ada nyanyian yang memuja-muja iblis, kita tidak tahu. Ada nyanyian yang memuja-muja manusia pun ada juga kan. Indah namamu Laila. Orangnya begitu, rock. Itu dia memuja-muja nama Laila. Ada juga yang Isabella, kan? Jadi itu kontens, ya. Apa yang ada dalam nyanyian itu. Nah, ini perlu dilihat. Jika yang ada dalam nyanyian itu sesuatu yang yang ghair syar'i, sesuatu yang salah dari sudut syarak, maka nyanyian itu dengan sendirinya menjadi haram. Okey? Nah, ini kadang-kadang kita tidak peduli pada lagu-lagu nyanyi-nyanyi yang barat itu kan, yang orang putih kan, yang Korea kan, yang bukan bahasa kita kan. Nah, kadang-kadang macam-macam ada di sana. Ada lagu yang memuja memuja ganja-ganja, tahu kan? Itu lagu zaman 90-an kah, 80-an kah? Smoke in the water, on the water, tahu kan? Asap di atas air. Lagu itu dipopularkan oleh Scorpion. Itu dia punya kumpulannya, kan? Nah, orang sini pun nyanyi semua lagu-lagu itu. Sambil nyanyi sambil hisap ganja, bapung. Apa lagi? Macam-macam. Ada lagu yang memuja LGBT. Dan bagai-bagai itu kontennya. Nah, jika kontennya itu bukan konten yang membesarkan Allah, bukan konten yang memuliakan Rasul, ataupun nazam ini kontennya sudah tentu nasihat, ya. Nazam atau syair, nah kontennya adalah nasihat, ya, nasihat dan sebagainya. Nah, jika bukan kontennya membesarkan Allah, bukan kontennya memuliakan Rasul, bukan kontennya menasihati ummah, ya, nah hukumnya adalah haram. Faham kah? Nah, itu. Okey. Yang ketiga, tujuan nyanyian itu. Apa tujuannya? Nah, jadi tentang tujuan ini satu hal yang sangat diberi perhatian oleh orang-orang kerohanian, ya. Orang-orang rohaniah. Orang-orang kerohanian lah begitu. Ya, karena ada sisi dibolehkan, ada sisi tidak dibolehkan. Nah, pada sisi dibolehkan, orang-orang kerohanian melihat ini. Melihat apa tujuan nyanyian itu. Ya. Nah, nanti apa tujuan nasyid itu? Apa tujuan nazam itu? Apa tujuan syair itu? Apa tujuan taranum itu? Nah, jika tujuannya adalah membesarkan Allah SWT seperti yang kita sebutkan. Memuliakan Allah SWT seperti yang kita sebutkan. Nah, ketika itu diharuskan. Ya. Karena isu kita adalah apakah hiburan itu, apakah hiburan itu dibenarkan pada orang-orang kerohanian, ya, ataupun apakah nyanyian yang merupakan bahagian daripada hiburan itu dibenarkan kepada orang-orang kerohanian, ya, karena ada orang-orang kerohanian yang mengambil hiburan dalam bentuk nyanyian itu sebagai bagian daripada aktiviti mereka. Okey? Nah, itu kita perlu faham. Ya, kalau kita nanti mana tahu kita mengkaji sampai keluar, kita akan lihat di Afrika misalnya. Nah, mereka berzikir sambil seperti menyanyi saja. Ya kan? Nah, ramai-ramai mereka berzikir di dalam masjid, mereka bersalawat di dalam masjid seperti menyanyi. Nah, kadang-kadang disertakan dengan bunyi-bunyiannya gitu. Tahu kah?
ada satu salawat yang mereka salawatkan, sedap bunyinya. Macam mana bunyinya ya? Itu dipopulerkan oleh orang-orang Turki. Ya. Lupa sudah macam mana, tapi bunyinya sedap. Kita dengar saja menggegarkan hati jantung kita, tahukah? Nah, salawat itu. Nah, itulah yang kita maksudkan tadi. Bentuk-bentuk nyanyian, istilahnya adalah nyanyian ya, yang sama ada memuji, membesarkan Allah Subhanahu wa taala ataupun memuliakan Rasul, dibenarkan. Ya, ataupun kita katakan harus. Nah, karena itulah adanya orang-orang kerohanian, ya, mereka mengambil pendekatan menenangkan, kata setengahnya menenangkan, ya, untuk menenangkan satu-satu jiwa dan perasaan dengan nyanyian, ya, untuk menenangkan satu-satu jiwa yang mungkin bergelora dan sebagainya. Untuk menenangkan satu-satu jiwa itu, mereka menggunakan kaedah nyanyian. Sama ada kaedah itu nasyid, kaedah itu nazam, kaedah itu syair, atau kaedah itu tarannum. Faham, Jul? Okey. Pondan dia boleh menyanyi kepada pondan, itu ada fatwanya. Dia tidak boleh menyanyi kepada perempuan dan dia tidak boleh menyanyi kepada lelaki. Dia menyanyi kepada pondan harus. Kerana bila dia menyanyi kepada perempuan, perempuan pun boleh geram dekat dia juga. Kalau dia menyanyi kepada lelaki, lelaki pun boleh geram dekat dia juga. Kalau pondan Malaysia kita tak tahu, tapi kalau pondan Siam jangan muka main. Dahsyat kita tengok kan. Kita bisa tengok gambar tengok cerita depa, macam ni tak? Nah, tak percaya kata pondan pun. Macam tu. Ya kan? Ada hukum, memang ada hukum pun dalam fiqh. Khunsa lil khuns. Khunsa dia boleh menyanyi kepada khunsa. Dia tidak boleh menyanyi kepada lelaki, dia tidak boleh menyanyi kepada perempuan. Kalau perempuan lompat atas dia, atas si khunsa, maka ada lelakinya. Betul kan? Kalau lelaki lompat atas si khunsa itu, ada perempuannya. Itu masalah tu. Jadi kerana itu dia tidak boleh menyanyi kepada lelaki dan dia tidak boleh menyanyi kepada perempuan. Tetapi dia boleh menyanyi sebangsa dengannya ataupun sekeadaan dengannya. Begitu juga pondan. Yang menjadi hal pada kita sekarang, perempuan dengan laki-laki. Perempuan tak boleh menyanyi kat laki-laki, laki-laki pun tak boleh menyanyi kat perempuan. Kan? Nah, itu ada bab lelaki menyanyi dekat perempuan itu ada khilaf. Tapi pada sisi kita tak boleh, kerana perempuan pun dia ada. Kan? Kalau tidak dia tak gila lah. Apa nama? Pak Siong tu. Kan? Apa nama? Pak Sengkuang tu. Dia tak gila lah. Dia menjerit-jerit orang perempuan. Kan? Histeria dia tengok artis Korea saja. Jantan Korea. Bukan handsome, hidung pun plastik saja, tahu kah? Handsome Walid lagi. Tak apa-apa perempuan. Kan? Nah, itu. Okey. Tapi macam mana kalau dia ada orang khunsa, tapi satu lebih kepada perempuan, satu lebih kepada lelaki? Dia tetap khunsa kan? Nah, kalau khunsa sama khunsa itu tidak masalah. Dia lebih kepada perempuan kah, dia lebih kepada lelaki kah, itu tidak dibincangkan oleh para ulama. Atau mungkin dibincangkan, Walid tidak jumpa. Tapi dasarnya khunsa dengan khunsa itu boleh. Pondan dengan pondan itu boleh. Faham tak? Nah, itu. Jadi soalan kau itu bagus tu sebenarnya. Perlu dikaji, perlu dicari. Jadi khunsa, seorang lebih kepada perempuan, seorang lebih kepada lelaki, macam mana? Itu boleh jadi tidak elok itu kan? Betul kan? Nah, yang lebih kepada lelaki dia lelaki, yang lebih kepada perempuan dia perempuan. Jadi tidak elok sudah kan? Nah, tapi Walid tidak sampai ke situ pengajian Walid mungkin. Nah, tapi dasarnya Walid sebut sudah tadi, khunsa boleh kepada khunsa, pondan boleh kepada pondan. Dasarnya sama saja seperti kita bincangkan. Mestilah nyanyian itu sifatnya nasyid, sifatnya nazam, sifatnya syair, sifatnya tarannum. Okey? Kontensnya adalah membesarkan Allah SWT, memuliakan Rasul, atau nasihat.
nasihat kepada umat. Nah, itu konteksnya. Jelas ya? Nah, jika luar daripada ini, nah tetap saja salah, tetap saja tidak dibenarkan. Ya, tetap saja tidak boleh. Jelas? Nah, sekarang kita bercakap sisi orang-orang kerohanian. Kenapa? Karena orang-orang kerohanian pun ada juga hiburannya. Begitu. Ya. Jadi persoalannya, apakah kita boleh menggunakan nasyid, menggunakan nazam, menggunakan syair, menggunakan taranum yang kontensnya membesarkan Allah, memuliakan Rasul dan nasihat kepada ummah, yang kontensnya itu untuk menjadi hiburan kepada kita orang-orang kerohanian, maka jawabnya boleh. Nah itu. Ya, berdasarkan kepada para fuqaha, ya, berdasarkan kepada para fuqaha. Jadi yang kita baca tadi panjang lebar itu ternyata di sana ada berbagai-bagai pandangan. Nah itu kan. Nah okey. Sekarang kita tengok pandangan mereka. Jadi kata musannif rahimahullahu taala, kita lanjutkan dengan Abu Talib Al-Makki. Ini tabi'in. Tabi'in di hujungnya. Abu Talib Al-Makki membolehkan mendengarkan nyanyian choir. Nyanyian choir tahu tak? Yang nyanyi ramai-ramai itu. Dia bukan nyanyi sorang-sorang, Mbak. Dia nyanyi ramai-ramai itu choir. Choir kan sebutnya? Choir kan? Choir. Choir. Dia nyanyi ramai-ramai. Biasanya nyanyian choir itu dia lebih kepada, kalau kita sekarang lebih kepada patriotik. Ya kan? Lebih kepada semangat patriotik. Nah itu. Dia bukan nyanyi syok-syok, golek-golek buntut. Tahu kah? No. Kalau pondan bukan dia golek buntut lagi, dia lompat daripada pentas turun ke bawah. Ada satu, boleh tengok satu video. Bukan saja-saja tengok video ini, dia jadi apa ya? Dia jadi satu isu. Nah, kau komen tentang ini. Jadi boleh tengok satu video majlis kenduri kahwin. Jadi dibuat di dewan, satu dewan. Meriah, begitu meriah sekali. Pengantin lelaki, pengantin perempuan pun menari. Keluarga pengantin lelaki pun menyanyi, menari. Keluarga pengantin perempuan pun menari. Lagu Hindustan lagi. Kan? Jadi dia punya penyanyi yang dijemputnya, mula-mula ingat perempuan, nyanyi macam perempuan saja. Tiba-tiba dia lompat daripada pentas terjun ke bawah, tahu kah? Nah, baru tahu dia pondan rupanya. Ada kan? Nah, itu cerita tentang pondan lah. Nah, jadi tiba-tiba boleh keluar cerita itu kenapa? Aku pun tidak tahu. Okey. Jadi sedang bercakap tentang choir tadi, choir. Ya. Nah. Jadi Abu Talib Al-Makki membolehkan mendengar nyanyian choir. Dengan maksud mudahnya adalah nyanyi yang sifatnya sama. Kan? Ramai dan sifatnya sama. Dia membolehkan. Jadi kalau kita ukur dengan choir kita dengan choir yang dimaksudkan oleh Abu Talib Al-Makki, boleh dirasakan jauh langit dengan bumi sudah. Choir yang dimaksudkan oleh Abu Talib Al-Makki adalah choir untuk membangkitkan semangat perang pada zaman itu. Tahu tak? Nah, mereka nanti ramai-ramai mereka nyanyikan untuk membangkitkan semangat perang pada zaman itu. Nah, choir sekarang ada choir gereja, ada choir macam-macam choir, kan? Nah, jadi pendapat Abu Talib Al-Makki ini bukan pendapat fiqh ya. Nah, ini pandangannya sesuai ketika itu, pada masanya, ya, pada zaman tabi'in, penghujung tabi'in 300 Hijrah. Okey. Ia mendengar pendapat itu, di mana ia Abu Talib Al-Makki mendengar pendapat itu mendengar pendapat itu, nyanyian choir itu dibenarkan ya, mendengar pendapat itu ya. Dan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan dari ya, dari para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Talib Al-Makki mengutipnya daripada para sahabat Nabi. Jadi antaranya apa? Antaranya ialah Abdullah bin Ja'far, Abdullah bin Jubair, Muwairah ibnu Syu'bah, Muawiyah, Abu Sufyan dan lain-lain. Nah, beliau mendengar daripada mereka-mereka ini.
Jadi kerana itu Abu Talib Al-Makki mengatakan boleh mendengar nyanyian choir itu. Nah itu Wali sebut sudah tadi, pada masa itu masa-masa peperangan kan, membangkitkan semangat semangat apa ya, semangat kepahlawanan gitu kan, untuk berperang dengan choir. Faham kah? Okey. Ia ai Abu Talib Al-Makki, Abu Talib Al-Makki pun mengatakan bahawa para ulama salaf dari para sahabat, para ulama salaf, di mana Abu Talib Al-Makki mengaitkan dengan para ulama salaf dari para sahabat, tabi'in dan orang-orang Hijaz. Orang-orang Hijaz. Hijaz tahu ke Hijaz? Hijaz adalah sebuah negeri. Hijaz adalah sebuah negeri sebelum, sebuah negara kalau kita sebutkan, sebelum wujudnya Saudi Arabia, sebelum wujudnya Arab Saudi. Ya. Kerajaan Jazirah Arab, ya, Jazirah Arab itu kerajaannya bernama Hijaz. Faham tak? Jadi Makkah dan Madinah, tanah haram Makkah wal Madinah, Makkah dan Madinah itu berada di dalam Hijaz. Ya, jelas ya? Nah, setelah Hijaz jatuh ke tangan penjajah, ya, jatuh ke tangan penjajah, ada dua kali kejatuhan. Kejatuhan pertamanya di tangan Qaramitah, di tangan Syiah Qaramitah, yang mana mereka membunuh ribuan para hujjaj, orang yang mengerjakan haji di dalam Baitullahil Haram. Syiah Qaramitah, ya. Nah, kemudian kali kedua dalam tempoh yang dekat jatuh ke tangan British yang bersekongkol dengan keluarga As-Saud, keluarga Saud, ya, dan penasihatnya adalah Muhammad ibnu Abdul Wahab. Jadi ada 3 karakter di situ. Ini tentang kejatuhan Hijaz, ya. Nah, orang pertamanya dipanggil Al-Saud, yang kemudian dia menjadi raja pertama Saudi, Arab Saudi, ya. Dengan bersekongkol dengan British, ya. Bersekongkol dengan British. British itu dia punya agennya bernama Lawrence. Hamper. Bernama Hamper. Lord Hamper. Bernama Lord Hamper. Itu namanya. Kemudian bersekongkol, campur lagi di sini dengan Muhammad Abdul Wahab. Muhammad Abdul Wahab, yang kemudian dikenali dengan Wahabi. Inilah persekongkolannya. Nah, kemudian British melalui Lord Hamper ini mengangkat Saud menjadi raja, dikenali dengan Raja Saud, dan mengangkat Muhammad bin Abdul Wahab menjadi penasihat kepada raja. Nah, terbentuklah Arab Saudi. Ya. Ini tahun berapa ya? 1929 kah? 1929. Jika tidak salah, ya. 1929. Nah, itu terbentuklah Arab Saudi. Nah, yang jatuhnya adalah Hijaz. Ya. Sewaktu Hijaz, Arab Saudi ini di bawah, belum sebetul Hijaz, belum ada Arab Saudi, ya. Sewaktu namanya Hijaz masih berada di bawah khilafah Utsmaniyah terakhir, masih berada di bawah Sultan Abdul Hamid, ya. Sedangkan khilafah Utsmaniyah itu jatuh pada tahun 1924. Nah, betul, Pak, 1929.
Ya. 1929 terbentuklah Saudi. Terbentuklah Arab Saudi. Selepas jatuhnya Osmaniyah 1924. Berarti 5 tahun kemudian terbentuklah Arab Saudi. Itu ya? 1932. Yalah. Dia panggil ke Raja Saud dah tu. Raja Saud pertama dia pakai begitu. 1932. 1932. Tapi saya tengok dalam kitab kita dia tulis 1929. Mungkin 1932 tu diisytiharkan. British lah yang mengisytiharkan Arab Saudi. Macam tu. Seolah-olah British memerdekakan Arab Saudi. Macam tu. Jadi penjajahan itu berlaku 29, 30, 31, 32, 4 tahun. Seolah-olahnya. Jadi sama macam Malaysia jugalah. British memerdekakan. Malaysia yang berjuangnya dipanggil UMNO misalnya. Kan? Padahal alim ulama, tok guru itu yang berjuang. Bukan UMNO. Sama saja. Kan? Yang berjuang memerdekakan Arab ini adalah Al Saud and the family, keluarga Al Saud. Jadi kerana itulah Al Saud diberi menjadi raja. Keluarga Al Saud diberi menjadi rajanya Saudi. Ya kan? Nah, mengubah Hijaz, ya, Hijaz ini diubah kepada Saudi. Jadi Makkah dengan Madinah berada di bawah genggaman keluarga Saud itu. Dan persekongkolan dengan Muhammad bin Abdul Wahab sebagai penasihat kepada keluarga Saud yang menjadi Raja Saudi. Nah, tiba-tiba kita datang ke situ ceritanya. Kenapa? Hijaz. Nah, kerana Hijaz itu kan. Kerana cerita tentang Hijaz. Jadi, dengan sendirinya, sebagai pengetahuan kita, Hijaz merupakan sebuah negara. Okey? Sebuah negara. Dan negeri-negeri yang ada di dalamnya termasuk An-Najd. An-Najdi. Najd itu adalah tempat lahirnya Muhammad bin Abdul Wahab. Okey? Nah, nanti kamu orang tengok ada peta ke apakah. Okey. Jadi menurut Abu Talib Al-Makki, bahawa para ulama salaf katanya, ulama salaf daripada para sahabat mereka dari sudut keulamakan, mereka dikategorikan sebagai salaf, ya. Dan kemudian para tabi'in, nah tabi'in juga dari segi keulamakan dikatakan sebagai salaf, begitu. Dan orang-orang Hijaz biasa mendengarkan nyanyian pada hari-hari tasyrik. Nah, mereka biasa mendengar nyanyian pada hari-hari tasyrik. Hari tasyrik itu hari apa? Hari tasyrik adalah hari ke-11, 12 dan 13 Zulhijjah. Ya kan? Nah, 11, 12, 13 Zulhijjah. Nah, itu dipanggil hari tasyrik. Sedangkan pada tanggal 10-nya dipanggil apa, Fas? Pada tanggal 10 Zulhijjah dipanggil apa? Panggil hari apa? Kau jawab sampai boleh. Marah sudah ni. 11 tasyrik pertama, 12 tasyrik kedua, 13 tasyrik ketiga. 3 hari saja tasyrik kan? Nah, 3 hari saja, Pak. Nah, 10-nya, tanggal 10-nya, 10 Zulhijjah hari apa? Aku tumbuk dahi kau nanti, tahu. Ayam bertelur ikut punggung, kau bertelur ikut dahi nanti. Hari apa? Astaghfirullahaladzim, kau ni Fas. Ya Allah, ya Tuhan. Itulah Mizi selalu marah-marah saja. Orang perempuan itu tidak tahu ini, tidak tahu itu, tidak tahu bilangnya. Mizi. Marah-marah saja dia. Betul, Bang? Bilang kamu orang yang tidak tahu, dengan kami-kami sekali kena marah. Betul, Bang?
Nah, hari apa sila? Ha? Hari? Biar. Hari korban Flores. Ha? Hari raya korban. Oh, pandai buat sila. Tadi kau cakap apa mula-mula sila? Disebut Ha? Aku mau dengar yang mula-mula kau cakap itu apa? Ha? Hari apa? Flores. Zulhijjah. Okey. Ya, memang Zulhijjah bulannya kan? Nah, jadi 10 itu Fas, hari raya korban. Faham tak? Nah, kau raya apa itu hari? 10 hari bulan itu. Nah, 11-nya tasyrik pertama. Itu terkait dengan orang yang wukuf di Arafah, tahukah? Orang yang mengerjakan haji. Okey? Nah, kalau kita, pada sisi kita, itu kiraan untuk sembelih korban, tahukah? Ya, hari 10 boleh sembelih, 11 boleh sembelih, 12 boleh sembelih, 13 boleh sembelih. Nah, tamat sudah. Hari ke-14 itu tidak nama korban lagi sudah jika kau sembelih. Faham ke, Fas? Nah, jangan itu pun tidak tahu, Fas. Kau ni kasih malu saja. Ha? Okey. Itulah hari tasyrik. Jadi katanya, kata Abu Talib Al-Makki tabi'in ini menceritakan bahawa ulama-ulama salaf daripada sahabat, ulama-ulama salaf daripada tabi'in, dan orang-orang Hijaz. Nah, ini berarti orang-orang Makkah, orang-orang Madinah, begitu kan? Ya, pada dasarnya biasa mendengarkan nyanyian pada hari-hari tasyrik. Nah, pada hari-hari tasyrik itu mereka bergembira dengan mendengar nyanyian. Nyanyian pada zaman itu ya, bukan nyanyian pada zaman sekarang. Nyanyian pada zaman itu tidak lebih daripada apa yang Walid sebutkan di sini tadi saja. Tahukah? Membesarkan Allah, memuliakan Rasulullah, dan nasihat-nasihat ummah melalui nazam, melalui syair dan sebagainya, melalui taranum dan sebagainya. Nah, begitu. Bukan nyanyian sekarang. Nyanyian sekarang, nah barangkali Wahabi dia berpegang dengan ini, kan? Siapa namanya? Muhammad bin Sulaiman, Crown Prince, putra mahkota dia kan? Nah, putra mahkota Saudi sekarang yang bakal menduduki takhta kerajaan Saudi sekiranya meninggalnya Salman. Ya. Nah, dia barangkali dia berpegang dengan nyanyian dibenarkan, Pak. Orang-orang Hijaz memang hari tasyrik nyanyian. Jadi dia pun bawa artis Amerika yang berbogel-bogel itu menyanyi sekarang, tahu kan? Sekarang di Saudi dia bawa artis daripada Amerika, dia bawa artis Hollywood, Bollywood, apa wood semua dia bawa pergi, tahu kan? Nah, terkinja-kinja saja, yang pakai igal-igal Arab itu dengan jubah-jubahnya terkinja-kinja saja begitu. Yang perempuan-perempuan Arab dengan niqab-niqabnya terkinja-kinja juga begitu. Masya Allah. Hal ini kalau ditinjau daripada hadis Nabi SAW, itu alamat kiamat sudah. Tuh kan? Ada tiga terkait dengan Arab. Ada 3 hal terkait dengan Arab sebagai alamat kiamat. Ya. Yang pertama, tanah kering kontang, tandus itu menghijau. Nah, itu terkait dengan kiamat. Nah, ini sedang berlaku sekarang. Sedang berlaku. Ya. Tanah Hijaz itu kan kering kontang. Kamu orang mau pergi kah? Mau pergi kamu orang doa bah. Duit utang-utang, ada orang utang Walid tu bayar bah. Banyak ratus ribu juga tahu kah? Doalah, kasih dia orang bayar. Aku mau pergi minta utang pun kesian saja. Aku pergi minta, dicubit anaknya, kasih menangis. Anaknya menangis, aku pun kesian pulang. Tidak jadi minta utang tahu kah? Jadi kalau dia orang bayar utangku tu ratus ribu juga tu. Mau kurang-kurang pun 250-300 ribu ada, tahukah orang hutang balik. Kalau orang bayar itu, aku kasih kamu orang free saja pergi umrah sana. Catat flight kau tahukah? Okey. Tadi cerita tentang apa ya? 3 perkara itu kan. Nah, pertama tentang bumi Arab yang tandus, padang pasir yang tandus itu menghijau. Menghijau dengan makna tumbuh-tumbuhan, ya. Rumput-rumput itu tumbuh menghijau. Nah, sekarang terjadi sudah. Bermula dengan Taif, nah sekarang berkembang habis sampai ke Jeddah, ya kan?
Nah, Arafah dengan Jeddah itu tidak jauh sudah itu. Pertengahan sudah kan. Nah, dari Arafah itu saja menghijau saja. Tengok dengan helikopter, dia orang ambil gambar dengan helikopter, nampak hijau tumbuhan. Padahal asalnya adalah tandus. Begitulah kawasan-kawasan lain sampai ke Madinah, semua menghijau sudah. Itu yang pertama, berdasarkan kepada hadis Nabi SAW. Yang keduanya, pertama bumi Arab yang tandus itu menghijau. Yang kedua, bangunan yang ketiga. Ada yang keduanya sekejap. Yang kedua itulah. Yang kedua, Arab yang Islam, yang Arab yang dipandang sebagai Islam itu kembali menjadi jahiliyah. Nah itu. Jadi dalam hadisnya menyebut tanah Arab. Tanah Arab itu maksudnya Makkah dengan Madinah itu, ya. Yang nur, yang daripadanya nur, daripadanya keluar cahaya, nah bertukar menjadi jahiliyah. Nah, ini sedang berlaku sekarang kan. Sudah datang, sudah dijemput artis-artis. Nah, dia punya Crown Prince itu, Prince Muhammad bin Salman itu mengatakan dia akan menjadikan Arab Saudi ini 5 kali lebih canggih dari Eropah. Nah, itu dalam ucapannya itu. Ucapan itu tersiar seluruh dunia, tahu tak? Nah, dalam ucapannya, dalam bahasa Arab. Nah, Walid dengar. Yang terjemah pun baca, yang ku dengar sendiri pun ku dengar bahwa takut terjemah itu memfitnah. Rupanya betul. Nah, dia mengatakan bahwa dia akan menjadikan Arab Saudi itu 5 kali lebih hebat daripada Eropah. Nah, ini berarti orang putih nanti tunduk, bah. Takut. Bukan takut, bah. Segan dengan dia. Karena dia lebih buruk dari orang putih, tahu tak? Nah, sikit hari lagi, orang perempuan Arab Saudi itu berbogel, bah. Tepi-tepi pantai bogel saja. Nah, aku takut mau masuk Makkah pun bogel juga. Nah, itu hancur sudah. Sekarang mau masuk Makkah dia pun tutup-tutup, bah. Pakai hitam saja mau masuk Makkah. Masuk Madinah, 2 tanah haram ini. Keluar dari Makkah saja semua dia baling habis, semua dalam parit, tahu kan? Allah, Masya Allah. Yang ketiganya apa tadi? Yang ketiganya tadi apa? Mau masuk apa tadi? Bangunan tidak termasuk sebenarnya. Ada satu hadis ini dia menyebut. Yang ketiganya, kalau tidak salah Walid dengar ya. Yang ketiganya, siapapun tidak akan masuk ke tanah Arab Saudi ini, masuk ke tanah Arab ini jika kerana Saudinya, jika kerana Arabnya. Begitu. Majas itu merujuk kepada makna orang tidak akan masuk ke Arab ini melainkan kerana Makkah dengan Madinah saja. Fahamkah? Kerana bumi Makkah, kerana bumi Madinah, kerana Baitullahil Haram, kerana Masjid Nabi SAW. Nah, jika tidak, orang tidak akan datang. Nah, itu tanda ketiga. Nah, betul, bah. Tanda itu berlaku sudah. Kalau ditanya kepada orang-orang yang datang daripada manapun, ya, mereka datang hanya kerana Baitullahil Haram dan kerana Madinah Al-Munawwarah, Makkah Mukarramah dan Madinah Munawwarah. Bukan kerana Saudi. Kalau kerana orang Saudi, tidak ada siapa pun yang mau datang, bah. Kerana orang Saudi ini kenal sombongnya, tahu tak? Dengan perangai sombongnya, dengan perangai buruknya. Nah, itu orang Saudi. Sombong mereka, tahu tak? Dia maki kita lebih kurang saja. Suka hati dia saja. Nah, jadi itu terjadi semua sudah. Kadang-kadang orang Malaysia syok mau pergi kerja di Saudi. Yang mau jadi nurse lah, yang mau jadi guru lah. Nah, pergi kerja di Saudi 3-4 bulan kena maki dengan Arab macam itu saja. Sombong dia orang. Okey, 3 perkara itu berlaku semuanya sudah. Tidak ada yang tertinggal. Okey. Itu kita bercakap tentang apa tadi ya? Tentang tasyrik ya, terkait dengan tasyrik. Nah, rupa-rupanya selain daripada para salaf, selain daripada para sahabat yang kategori ilmunya dipanggil salaf. Ini kamu orang belajar sudah ya, Walid ajar sudah ya. Salaf, khalaf, ya. Siapakah generasi-generasi yang berada di salaf?
Ya, kemudian generasi yang berada di khalaf ini boleh ajar sudah. Dari awal itu hari belajar sudah kan? Nah, okey, terus saja. Demikian pula penduduk Madinah. No, sama saja penduduk Madinah pun ya, mereka sama saja dengan, nah itu Hijaz keseluruhannya kan. Sama saja dengan para salaf. Ada nyanyian-nyanyian tertentu. Ya. Nah, mereka ada nyanyian, mereka ada sifat nyanyian itu, mungkin nasyidnya, mungkin nazamnya, mungkin syairnya, mungkin taranumnya. Nah, begitu kan. Okey. Abu Marwan Al-Qadhi. Ini Marwan orang Kedah kah? Bukan. Abu Marwan Al-Qadhi, dia tidak boleh qadhi di situ kan. Kalau bacaan Arabnya tapi bacaan Ruminya boleh baca qadhi di sini. Abu Marwan Al-Qadhi. Ini qadhi pada zaman kalau zamannya adalah tabi'in, awal tabi'in. Tabi'in sudah. Bukan awal tabi'in, awal tabi'in. Begitu. Kerajaannya ketika itu adalah kerajaan masih Abbasiyah. Ya, masih Abbasiyah di bawah Al-Mu'tasim, kalau tidak salah, Al-Mu'tasim atau Al-Ma'mun. Nah, itulah. Namanya adalah Abu Marwan Al-Qadhi. Al-Qadhi di situ dengan maksud dia adalah seorang hakim. Ya. Bukan qadhi seperti kita. Qadhi seperti kita, dia tidak lebih nikah kahwin harta pusaka saja. Kalau orang perempuan itu cantik, dia suruh cerai dengan lakinya, dia suruh menikah dengan dia. Nah, hal ini, kes ini berlaku sudah, ya. Berlaku sudah. Dia sebagai timbalan qadhi, boleh tidak sebut namanya, ya. Nah, ketika orang perempuan mau bercerai, dan perempuan itu cantik, Pak. Cantik. Kemudian ada bisnesnya, kaya dia. Nah, dia pandai-pandai ejaz supaya bercerai. Pandai-pandai ejaz supaya bercerai. Nah, akhirnya bercerai, menikah dengan dia. Menikah dengan dia setahun, dia apa pun tiada kan. Nah, akhirnya bercerai pula. Ketika bercerai kedua itu baru tahu bahawa dialah yang angkara, yang pertama, tahu tak? Keluar dalam surat Kabar itu. Allah, Masya Allah. Okey. Demikian pula penduduk Madinah pun mendengar nyanyian juga dalam rentetan salaf itu tadi. Ya. Abu Marwan Al-Qadhi memberitahu kami bahawa penduduk Makkah biasa mendengar nyanyian. Tadi kita sebut Madinah dan sekarang sebut Makkah. Nah, dua-dua ini berada di dalam Hijaz. Ya. Ia pun mempunyai hamba perempuan yang biasa menyanyi di hadapan orang. Ya. Ia pun siapa? Ia Abu Marwan Al-Qadhi. Ya. Abu Marwan Al-Qadhi pun mempunyai hamba perempuan yang biasa menyanyi di hadapan orang. Nah, jadi apabila dia qadhi, berarti dia seorang fuqaha kan? Nah, fuqaha menerima nyanyian, menerima bolehnya menyanyi, seolahnya begitu. Kan? Nah, okey. Jadi kesimpulan yang pendek yang setakat ini kita pun faham, boleh saja kita menerima nyanyian. Tapi syarat-syaratnya mesti ada kan? Nah itu. Okey, terus. Abul Hasan Ibnu Salim ditanya, mengapa engkau menolak nyanyian? Nah, rupa-rupanya Abul Hasan Ibnu Salim antara orang yang menolak nyanyian. Tadi Abu Talib Makki orang yang menerima nyanyian. Nah, orang tanya kepada beliau, mengapa dia menolak nyanyian? Padahal Al-Junaid Al-Baghdadi rahimahullah ta'ala tabi'in. Sirri As-Saqati. Sarri, ada yang sebut sarri, ada yang sebut sirri. Nah, sarri As-Saqati. Ini tabi'in. Zunnuri. Nah, ini sebutan bagi Zunnun Al-Misri. Disebut Zunnuri. Nah, kadang-kadang, nah itu tertakluk kepada orang kan. Kadang-kadang orang sebut Zunnuri, kadang orang sebut Zunnun Misri. Nah, begitu. Tidak tentu. Nah, biasa mendengarkan nyanyian. Jadi, orang bertanya kepada Hasan bin Salim, kenapa engkau menolak nyanyian? Padahal Al-Junaid itu adalah seorang
ulama besar, kan? Seorang ahli kerohanian, Junaid Baghdadi kan. Dalam konteks ilmu tasawuf, Junaid al-Baghdadi tidak asing lagi pada sisi ahli sunnah wal jamaah. Nah itu. Okey, begitu juga Sari Sakati, Zunnun Misri. Nah ini semua figura-figura. Ini semuanya apa ya? Semuanya tokoh-tokoh besar di dalam tasawuf ahli sunnah wal jamaah. Ya. Nah biasa mereka pun mendengarkan nyanyian. Kenapa Al-Hasan bin Salim tidak atau menolak nyanyian? Nah itu pertanyaan orang kepada dia, kepada Abul Hasan bin Salim. Nah jawabnya apa? Bagaimana aku akan menolak nyanyian sedangkan orang lebih baik dariku seperti Abdullah ibnu Ja'far At-Tayyar membolehkannya? Nah, dia mengatakan bahawa dia bukan menolak nyanyian. Ya. Abul Hasan dalam jawapannya mengatakan dia tidak menolak nyanyian. Berarti dia menerima. Sedangkan orang yang lebih baik dariku, katanya, sandarannya orang yang lebih baik daripada beliau Al-Hasan bin Salim. Siapa? Seperti Abdullah ibnu Ja'far At-Tayyar. Nah ini tabi'in yang mendahului dia. Membolehkannya. Abdullah bin Ja'far At-Tayyar, tabi'in yang terlebih dulu daripada Abul Hasan bin Salim, membolehkannya ay nyanyian. Dan ia pun biasa mendengarkan nyanyian. Dan ia Abdullah bin Ja'far At-Tayyar biasa mendengarkan nyanyian. Nah, lalu jawabnya, lalu katanya apa? Aku menolak nyanyian yang melalaikan, katanya. Yang ditolaknya adalah nyanyian yang melalaikan, ya. Dan senda gurau belaka. Senda gurau belaka ay lawak jenaka. Senda gurau belaka ay lawak jenaka. Nah dia tolak lawak jenaka, lawak yang dibuat-buat itu, tahukah? Nah sekarang kita timbul sudah, lawak jenaka itu timbul sudah sekarang kan. Banyak timbulnya. Ada geng lawak bodohnya itu kan. Lawak begitu, lawak begini, lawak begitu. Lawak sampai merapu-rapu. Okey. Nah jadi katanya sebagai jawapan kepada persoalan orang kepadanya tadi, katanya aku bukan menolak seluruh nyanyian. Yang aku tolak nyanyian yang melalaikan. Nyanyian yang melalaikan dan senda gurau belaka. Babit ya, senda gurau di situ adalah lawak yang dibuat-buat. Kita bilang lawak kan? Nah, lawak yang dibuat-buat. Itu jawabnya siapa? Al-Hasan bin Salim. Nah, daripada sini kita nampak sudah ada tabi'in yang menolak langsung, ada tabi'in yang menerimanya. Seperti kita baca di awal. Terus kita kutip lagi, Yahya ibnu Mu'az. Nah ini juga tabi'in. Yahya ibnu Mu'az berkata, kita kehilangan 3 perkara yang jarang kita temui lagi. Nah, kita hilang 3 perkara yang jarang kita jumpa lagi. Ya, jarang sudah kita jumpa. Kecuali sedikit. Nah, kalau jumpa pun sikit-sikit saja. Tidak ramai, tidak banyak begitu. Apa? Pertama, mempunyai wajah yang cantik disertai sikap menjaga diri. Betul bah? Ya, betul bah? Betul perkataan Yahya ibnu Mu'az ini. Sekarang kita susah mau jumpa sudah. Kalau ada pun sikit. Apa? Wajah yang cantik, handsome, disertai sikap menjaga diri. Sekarang kita jumpa apa? Wajah yang cantik, perempuan. Wajah yang handsome, lelaki, tidak tahu jaga diri. Betul kan? Nah itu. Itu yang kita jumpa sekarang. Masya Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Betul kan? Wajah cantik, tapi udang geragau sudah. Udang geragau tahu kan? Betul kan? Wajah handsome, tapi lehernya penuh itu apa? Apa panggil itu? Love bite. Hah? Nah, sekarang jadi macam-macam. Hah? Oh, wajah cantik, tapi punggung tayang pada orang. Nah, kan ini? Yang lelaki wajah cantik, talurnya tunjuk pada orang. Masya Allah. Nah, itulah maksudnya. Jadi kata Yahya bin Mu'az ini betul.
Yes. Kita kehilangan 3 perkara yang jarang kita temui lagi kecuali sedikit. Kehilangan dengan maksud terhapus. Ya. Kehilangan dengan maksud terhapus. Sepatutnya apabila wajah cantik, nah dia menjaga diri kan? Menjaga diri dengan maksud, ya menjaga diri, ya, menjaga rohaniahnya, menjaga jasmaniahnya itu. Ini wajah cantik, maksiat sekeliling. Ketika orang mau minta dia mau 20.000. Ha? Aku tidak mau kalau orang jantan pegang sana, pegang sini, kalau meminta mau 20.000, aku tidak mau. Betul lah. Aku tahu saja jantan pegang. Siapa yang jantan pegang, aku tahu. Nah. Sebab itu kamu orang perlu ambil ilmu tu dari Walid. Maukah? Mau kau bersungguh-sungguh bah? Kamu orang main saja. Macam mana aku mau ke situ? Ha? Sungguh-sungguh bah. Kita tahu perempuan ini kau tengok saja kau tahu sudah. Ini jantan pegang sudah. Sana jantan pegang, sini jantan pegang, sana jantan pegang, sini jantan pegang. Kau mau buat apa? Faham kami Mizi? Nasib-nasib kau tidak berapa romantik. Nah, jantan itu hari lagi romantik dari kau Mizi, dia bilang. Nampak kan? Jadi susah lagi. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, apa yang kedua? Dobit ya. Yang pertama dobit nomornya. Kita mengambil pelajaran supaya kita dapat mengambil pelajaran dengan bagus ya. Jadi katanya pertama mempunyai wajah yang cantik disertai sikap menjaga diri. Wajah cantik dan dia tahu menjaga diri. Jarang jumpa sudah. Yang kita jumpa wajah cantik tidak tahu jaga diri. Bahkan wajah cantik itulah yang menjadi punca kepada kerosakan-kerosakan yang banyak. Wajah yang handsome itulah menjadi punca kepada kerosakan-kerosakan yang banyak. Faham ke Jul? Ha? Nah, semua mau yang handsome saja. Yang tidak handsome dia tidak mau. Padahal kita yang tidak handsome ini lagi bagus. Bahkan Jul kan? Nah, duit pun kita yang tidak handsome ini lagi banyak lah. Betul kan? Rajin pun kita yang tidak handsome ini lebih rajin. Betul kan? Bagus pun kita yang tidak handsome ini lebih bagus kan Jul kan? Nah. Tapi dia mau yang handsome juga. Padahal yang handsome tu papa kedana apa? Bukan saja papa kedana Jul. Pek Hun, tahu kah? Isap syabu. Nah, kejar nak yang handsome, menikah 3 bulan baru tahu. Suami saya minta syabu Ustaz, tolonglah macam mana nak buat Ustaz, tolong ikhtiar. Nah, minta tolong Walid pula bah. Kau mau buat macam mana? Suami kau mau isap syabu, kau pun mau dengan dia. Masa itu saya tidak tahu. Bukan dia tidak tahu, sebenarnya dia mengejar handsome. Faham tak? Nah, itulah jadinya. Orang perempuan kena beringat itu. Biarlah kami tidak handsome, lebih bagus daripada yang handsome itu. Kau tahukah? Nah, kalau kami diperingatkan oleh Allah, wala amatum mu'minatun khairum min musyrikin walau a'jabatkum. Nah, hamba perempuan itu, hamba, sifat kehambaannya begitu kan. Seorang perempuan hamba yang mukmin itu lebih baik daripada wanita yang musyrik, sekalipun dia cantik, indah dan sebagainya, tapi ada kesyirikan. Nah, itu tidak baik bagi kita. Yang bagus, nah ammah itu. Nah, itu majasnya. Kan? Nah, kau jangan pandang dia cantik ke atau macam mana, kau pandang dia bagus, agamanya bagus, cukup lah. Memadai sudah. Ha? Cantik itu nomor 4. Betul kan? Ini kau mau macam itu, mau macam ini, mau macam itu. Kau sendiri pun macam cendawan. Macam cendawan harimau saja. Kau mau orang macam, kan? Okey. Contoh ya. Tidak ada kena-mengena dengan hidup maupun telah mati. Okey. Yang kedua, berbicara baik disertai kesalehan. Nah, ini pun kurang, ini pun tiada juga, hampir-hampir tiada saja. Berdasarkan kepada perkataan Yahya Ibn Mu'astabi'in ini. Berbicara baik, sembang bagus, cakap bagus, semua bagus. Tetapi tidak ada kesalehan. Nah, lawan daripada kesalehan itu adalah hantu. Faham tak? Nah, itu bahasa Walid ya, bukan bahasa kitab ya. Bahasa Walid saja. Cakap bukan main punya lembut dia. Rupanya hantu. Faham tak, Jul? Nah.
Mau cari yang cakap bagus, semua bagus dalam masa yang sama, dia saleh, dia salehah, susah sudah. Susah. Payah sudah, payah. Betul kan? Betul kan? Betul. Allah ya Allah. Betul kan? Betul kan antau? Kau dengar dia punya cakap saja, semut pun kalau dia pijak tidak mati, kau tahu kah? Bagusnya bahasa. Nombor satu, orang hisap syabu. Tahu kah? Kalau dia sembang dengan kita, Masya Allah bagusnya. Kita bilang, kau yang ambil itik aku kah? Tidak, saya itik pun saya tidak kenal, bilang. Apalagi saya dengar nama Ustaz. Itik Ustaz pun saya tidak kenal. Oh, bagus bah dia bahasanya. Nah, orang hisap syabu ni, dia bahasa dia bagus. Ada orang cerita, ada polis cerita dengan Walid ketika mahkamah, kes mahkamah. Nah, orang yang hisap syabu ni, dia punya bahasanya, sampai hakim itu pun fikir, ish, kalau macam ni punya bahasa tak hisap dadah, mau aku buat suami, dia bilang. Nah, hakim itu masih tidak menikah, umur 40 lebih sudah. Magistrate, bukan hakim, magistrate. Nah, dia pun belum menikah lagi. Nah, dia bilang, kalau bahasa begini punya bagus, jika tidak hisap dadah, tidak hisap syabu, mau aku buat kau sebagai suami, dia bilang. Itu polis cerita dengan Walid. Hakim mahkamah, magistrate mahkamah pun boleh terpengaruh dengan kelembutan bahasanya orang hisap syabu, tahu kah? Nah, itu magistrate mahkamah, apalagi kamu orang ini. Kena ayat cintanya saja kamu orang gila 34 hari 34 malam. Nah, itulah. Nah, jadi kata Yahya bin Mu'az, tabi'in ini kata, dalam perkataannya, orang yang berbicara baik disertai dengan kesalehan, soleh ataupun salehah, nah kurang sudah. Tidak jumpa sudah, melainkan sedikit saja. Nah, mudah-mudahan sedikit itu kita, Abang Mizi, kan? Nah, amin ya rabbal alamin. Yang ketiga, dan persahabatan yang disertai kesetiaan. Nah, ini pun sedikit, ini pun jarang ditemui, kecuali sedikit, kata Yahya bin Mu'az, betul. Persahabatan yang disertai dengan kesetiaan. Nah, banyak persahabatan yang tidak setia. Setia dengan makna apa ya? Setia dengan makna, nah, kalau bersahabat selama-lamanya, kan. Sunnah baginda Nabi SAW langsung mengajar kita tentang kesetiaan. Katanya, bertemu dan berpisah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu adalah kesetiaan. Itu majas kepada kesetiaan. Nah, kita tetap bersahabat. Ya kan? Nah, itu istilahnya kita. Kita tetap bersahabat. Sama ada kita hidup atau mati, bertemu atau berpisah. Nah, mana ada sudah. Kan? Dikira untung, dia akan khianat buat sahabat sekalipun. Ya, sahabat sekalipun ada untung, dia khianat. Betul kan? Walid sepanjang hidup, Walid kenal seorang sahabat. Yang Walid kategorikan sebagai sahabat. Nah, ini ibrah ya. Ini i'tibar saja. Dia tidak bersedia untuk pulang jika Walid tidak pulang. Nah, kalau Walid pulang, baru dia pulang. Ini kisah kami belajar. Kan? Dia meninggal sudah. Meninggal muda dia. Namanya Hasan Shazali. Orang Sabak Bernam, Selangor. Dia Walid daripada Malaysia sampai ke India, sampai ke Pakistan. Dia daripada Makkah, dia belajar di Makkah, kena tangkap. Berapa tahun dia di Makkah? 3-4 tahun. Kemudian dia kena tangkap dengan polis Makkah kerana tinggal tidak ada visa. Nah, dia disuruh keluar daripada Makkah. Nah, pada tahun-tahun itu kena keluar sendiri, tahu kah? Sekarang saja ditangkap, dihantar kedutaan proses pulang. Nah, dulu kau pulang sendiri, kau kena keluar daripada Makkah. Kau kena keluar daripada Saudi, pintu mana sekalipun. Nah, dia pilih keluar, datang ke Pakistan, datang belajar, bertemu dengan Walid di sana.
Dan dialah yang menjadi sahabat. Pada Walid dia menjadi sahabat. Kan? Nah, ketika dia cedera dalam satu tempat, dia cedera, Walid pun tanggung, dia keluar daripada dalam kawasan itu, keluar, nah, bawa dia keluar daripada situ kan, daripada kawasan bahaya itu. Nah, jadi Walid pun tidak lepas dengan dia pun tidak boleh lepas dengan Walid. Jadi begitu. Nah, dialah antara orang yang menawarkan supaya menikah dengan adik dia. Hanya kerana Walid pada ketika itu hero yang masih Rambo, aku tidak mau. Kan? Tidak aku beristri dengan orang Jawa. Orang Sabak berenam. Nah, itu mau cerita tentang istri itu kan. Nah, jadi Walid pun nanti dululah mau belajar dululah, begitulah, beginilah. Nah, akhirnya dia di sana dia buka madrasah di Sabak berenam. Kan? Nah, Walid pun masih berjalan sana, berjalan sini, belajar begitu, belajar begini. Nah, sampai sekarang. Dia meninggal sudah. Dia meninggal tahun 2019 kah? 2019 kah 2020 begitulah. 2000 bukan, 2016. 2018 dia meninggal. Nah, itu ya. Nah, itu sahabat. Itu Walid boleh membezakan ni, yang sahabat itu bagaimana, yang kawan itu bagaimana. Nah, Walid sendiri boleh membezakan sudah. Kan? Jadi itu pengalaman. Jadi kamu orang pun nanti tumbuh, kamu orang pun akan jumpa yang namanya sahabat bagaimana, yang namanya kawan bagaimana, yang namanya orang berkepentingan dengan kita bagaimana. Nah, kamu orang tahu saja. Ya. Sebab itu dalam hal-hal begini, nah kita tahu saja siapa yang sebenarnya tidak lebih daripada kepentingan diri. Sebenarnya tidak lebih daripada itu. Sebenarnya tidak lebih daripada ini, kita tahu saja. Faham tak? Okey. Nah, jadi perkataan Yahya bin Mu'az, nah kita ambil peringatan. Betul. Ketiga-tiga ini jarang kita temui lagi kecuali sedikit betul. Yang banyaknya yang bercanggah dengan ketiga-tiga ini. Gitu kan? Yang namanya sahabatmu, yang banyaknya adalah mengambil kesempatan di atas kelemahanmu, misalnya. Ya? Yang namanya apa? Yang kedua tadi, ya, yang berbicara baik, nah, tapi tidak soleh. Berbicara baik, tetapi hantu. Cakapnya bagus, tapi hantu, misalnya kan? Itu yang banyak. Yang pertama tadi apa? Wajah cantik, semua handsome, semua cantik semua, tapi tidak tahu menjaga diri. Nah, ini berarti diri sudah tercemar, terjebak dengan keburukan-keburukan, misalnya. Itu. Allah, ambillah pengajaran itu. Kemudian kata musannif, pada sebahagian buku ini, pada sebahagian buku kitab ini, ya, pada sebahagian buku kitab ini, saya Hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullah taala di sana. Saya katanya, nah saya di situ adalah Imam Ghazali rahimahullah taala ya. Katanya menemui banyak kisah tentang Al-Haris Al-Muhasibi. Al-Haris Al-Hasibi, nah itu satu figura, satu tokoh yang kita pernah membaca kitabnya, ya kan? Sekurang-kurangnya ada 2 kitab, ada 2 atau 3 kitab beliau yang Walid akan bentangkan kepada kita, ya, yaitu Al-Imam Abul Haris Al-Muhasibi rahimahullah taala tabi'in. Ya. Nah, kitabnya kita belajar apa nama kitabnya? Risalah Mustarsyidin. Nah, ya. Kitab yang telah kita khatam namanya Ar-Risalah Mustarsyidin. Nah, itulah beliau lah Abul Haris Al-Muhasibi. Beliau juga merupakan salah seorang guru kepada Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Nah, jadi Imam Ghazali ternyata menemui banyak kisah tentang Haris Al-Muhasibi ini. Dalam kisah-kisahnya, kisah-kisah Haris Al-Muhasibi ini, ditunjukkan bahawa ia membolehkan mendengar nyanyian. Nah, dalam kisah-kisahnya Abul Haris Al-Muhasibi menurut Imam Ghazali, menunjukkan bahawa Abul Haris Al-Muhasibi membolehkan dengar nyanyian. Nah, begitu. Sedangkan ia sendiri orang yang sangat dikenali akan kezuhudan. Sedangkan semua orang mengenali beliau sebagai ahli zahid. Semua orang dengan maksud orang-orang ilmu kan, ahli-ahli ilmu sangat mengenali beliau sebagai seorang zahid.
dan kesungguhannya dalam beragama dan pengamal agama yang benar-benar mengamalkan agama. Nah, itu Abul Haris Al-Muhasibi. Ketika dia seorang zahid, ketika dia seorang yang zahid ku tidak mau sebut musim-musim ini kan. Bahaya, bah. Semua itu hantu semuanya. Jadi aku sebut nama zuhud, aku sebut zuhud. Sedangkan ia sendiri orang yang sangat dikenali akan kezuhudannya. Dia seorang yang zuhud. Semua orang tahu. Para ulama ketika itu, para ahli ilmu ketika itu, ya, orang-orang saleh ketika itu, sangat mengetahui tentang Abul Haris Al-Muhasibi. Lantaran kezuhudannya itu. Dan sangat kuat berpegang teguh kepada agama. Nah, itulah Abul Haris Al-Muhasibi. Tetapi dalam masa yang sama dia ternyata membolehkan mendengar nyanyian. Dia membolehkan mendengar nyanyian. Nah, ini yang menjadi sedikit isu barangkali ketika itu. Faham tak? Nah, kalau mau jawab, jangan kamu orang samakan nyanyian ketika itu dengan sekarang ya. Nah, Walid siap-siap kasih perenggannya. Nah, nyanyian sekarang langsung tidak boleh diterima, Pak. Kalau didasarkan kepada tiga hal ini semuanya rusak. Perempuan menyanyi kepada lelaki, perempuan menyanyi kepada semua orang. Mereka melabelkan diri mereka sebagai penghibur negara. Menghibur kita. Padahal kita bukan minta dia menghibur kita kan. Tapi mereka meletakkan diri mereka sebagai penghibur. Nah, meletakkan itu sebagai satu profesi, satu pekerjaan, satu sumber. Nah, penghibur. Bolehkah? Tidak boleh. Kan? Nah. Perkara yang kedua pun salah juga. Kontens nyanyian itu. Kadang-kadang lebih kepada memuja-muja saja. Yang ketiganya tujuan nyanyian. Apa tujuannya? Dia nyanyi lagu Isabella sebagai contoh. Aku tidak tahu. Tapi kalau kamu orang mau ku nyanyi saja. Kan? Nah, apa tujuannya? Yang lain nyanyi lagu apa? Macam-macam lagu aku pun tidak tahu. Apa tujuannya? Nah, apa mungkin ketika dia menyanyikan lagu begitu begini, tujuannya lillahi rabbil alamin? Apa mungkin begitu? Tidak munasabah kan? Betul kan, Fah? Boleh teringat setakat Celine Dion saja. Celine Dion, tahu tak? Kau mana tahu Celine Dion? Lagunya ialah I'm Your Girl. Itu lagunya. I'm your girl. Aku adalah wanitamu. Aku adalah perempuanmu. Itu kan? Itu lagunya. Jadi masa Celine Dion tengah top itu tahun 90-an. Nah, perempuan-perempuan semua nyanyi lagu itu. Dihantar. Masa itu tidak ada WhatsApp lagi kan? Tapi SMS ada sudah. Ada sudah kan? Nah, SMS pun nanti dihantar lagu itu. Kemudian lagu keduanya, lagu yang dinyanyikan oleh siapa ya? Wherever you go, whatever you do. Nah, lagu itu. Siapa nyanyi lagu itu? Lelaki itu. Kan? Lupa sudah. Okey. Nah, itulah yang diantar. Main-main masa itu kan. Okey. Jadi berdasarkan kepada kisahnya, riwayat Imam Ghazali, kisahnya Abul Haris Muhasibi, dalam keadaan beliau adalah ahli kerohanian, seorang yang zuhud, seorang yang berpegang teguh kepada agama, tetapi beliau membolehkan mendengar nyanyian. Nah, di sana pastikan nyanyian itu sifatnya seperti yang kita sebutkan di sini. Ya kan? Sifatnya membesarkan Allah Subhanahu wa taala, sifatnya memuliakan Rasul, sifatnya nasaihul ummah. Nah, jika itu sifatnya, nah kita boleh masukkan dia di dalam hal yang dibenarkan. Ya kan? Nah, jika bukan itu sifatnya, maka dia adalah hal yang tidak dibenarkan. Okey. Diceritakan bahawa Ibnu Mujahid
Ibnu Mujahid bukan Mujahid ya. Ibnu Mujahid adalah anaknya kepada Mujahid. Mujahid itulah tafsir, ahli tafsirnya. Ya. Qala al-Mujahid, nanti kita jumpa di dalam kitab-kitab besar. Qala al-Mujahid, qala al-Mujahid, qala al-Mujahid. Beliau adalah sahabat, beliau adalah tabi'in yang seperti Abu Hanifah. Antara sahabat dengan tabi'in, begitu. Ada pandangan yang mengatakan begitu. Ada juga pandangan mengatakan beliau adalah sahabat. Ya kan? Nah, beliau seiring dengan Mujahid itu seiring dengan Ibnu Mas'ud. Nah, ada yang berpandangan begitu. Nanti kita berjumpa banyak qala al-Mujahid khususnya di dalam tafsir. Okey? Nah, tapi di sini anaknya Ibnu Mujahid, anaknya juga jika tidak salah bernama Abdullah Ibnu Mujahid. Jadi diceritakan bahawa Ibnu Mujahid tidak akan menghadiri undangan kecuali jika di dalamnya diperdengarkan nyanyian. No, sampai begitu sekali ada juga kan. Jadi dia tidak akan hadir dalam satu-satu undangan, melainkan di dalamnya ada nyanyian. Nah, nyanyian mereka ya, bukan nyanyian kita. Nyanyian mereka tidak lebih daripada nasyid yang membesarkan Allah, memuliakan Rasul, nazam, syair atau tarannum. Nah, tidak lebih dari itu. Pada suatu undangan berkumpullah Ibnu Mujahid. Pada suatu undangan telah berkumpul di sana Ibnu Mujahid bersama Abul Qasim ibni bintu Muni'. Nah, Walid tidak tahu, tapi yang Walid ingat Abul Qasim ini adalah tabi'in saja, seangkatan mereka ketika itu. Dan Abu Bakar ibnu Daud. Nah, ini juga tabi'in. Nah, ketika diperdengarkan nyanyian, nah dalam majlis itu mereka berhimpun, dalam majlis itu ada nyanyian. Ketika diperdengarkan nyanyian, Ibnu Mujahid mengajak Abul Qasim dan Abu Bakar untuk mendengarnya. Ya, ketika dimulakan nyanyian, ya, Ibnu Mujahid mengajak Abul Qasim, temannya mengajak Abu Bakar. Nah, ini terdiri daripada ulama-ulama semuanya. Bukan saja ulama, bahkan orang-orang kerohanian semuanya ini. Ya kan? Nah, Abul Mujahid mengajak mereka untuk mendengar nyanyian itu. Nah, mungkin nasyid, mungkin syair, mungkin nazam, mungkin ya, bentuk nazamnya kita bilang sudah qasidah kah, apakah itu kan? Nah, itu. Namun Abu Bakar menolaknya ketika Ibnu Mujahid mengajak Abul Qasim dan Abu Bakar. Nah, ternyata Abu Bakar menolaknya. Abu Bakar ibnu Daud menolaknya. Lalu berkata, ayah saya mengatakan bahawa Ahmad ibnu Hanbal membenci nyanyian. Nah, jadi Abu Bakar merujukkan kepada perkataan ayahnya, yaitu Daud. Ya, ayahnya yaitu Daud. Katanya ayahnya mengatakan bahawa Ahmad ibnu Hanbal adalah Imam Ahmad ibnu Hanbal, ya, pendiri mazhab Hambali, seorang muhaddis yang masyhur. Ya. Ayah saya mengatakan bahawa Ahmad ibnu Hanbal membenci nyanyian. Ayah saya pun demikian. Nah, ayah beliau pun, yaitu Daud pun membenci nyanyian. Oleh kerana itu, saya pun bersikap seperti itu. Nah, kerana itulah saya pun tidak suka kepada nyanyian. Begitulah maksud Abu Bakar bin Daud. Nah, dalam menolak ajakan ataupun pelawaan Ibnu Mujahid. Abul Qasim pun berkata, datuk saya pun demikian. Kemudian jawab Abul Qasim, katanya datuknya pun begitu juga, tidak suka kepada nyanyian. Mendengar perkataan mereka berdua, Ibnu Mujahid berkata kepada Abu Bakar, biarkanlah saya menguji pendapat ayah anda. Nah, Ibnu Mujahid pun mengatakan, kalau begitu biar aku menguji pendapat ayahmu. Lalu ia berkata kepada Abu Qasim, biarkanlah saya menguji pendapat datuk anda, datukmu. Jadi kalau yang membantah menurut Abu Bakar adalah ayahnya, jadi Ibnu Mujahid mau menguji pendapat ayahnya, manakala yang membantah dari sisi Abul Qasim adalah datuknya. Lalu Ibnu Mujahid meminta untuk menguji pendapat datuknya. Ya kan? Lalu Ibnu Mujahid berkata kepada Abu Bakar, wahai Abu Bakar, apa pendapat anda tentang orang yang melantunkan syair? Nah, jadi tanya Ibnu Mujahid,
apa pendapat kamu wahai Abu Bakar tentang orang yang melantunkan syair? Adakah haram atau tidak? Tidak, jawab Abu Bakar. Nah, syair ya. Orang yang melantunkan syair. Nah, kita tulis di sana syair. Haram atau tidak? Pertanyaan Ibnu Mujahid kepada Abu Bakar. Maka Abu Bakar menjawab tidak. Seandainya dalam melantunkan syair itu, ia melagukannya. Nah, ini secara tidak langsung memahamkan kepada kita apa itu nyanyian. Ya, secara tidak langsung. Nah, seandainya dalam melantunkan syair itu ia melagukannya, adakah itu haram atau tidak? Tanya Ibnu Mujahid. Saya tidak sanggup menghadapi syaitan, katanya. Kata siapa? Kata Abu Bakar. Saya tidak sanggup menghadapi syaitan. Lalu bagaimana saya sanggup menghadapi syaitan yang begitu banyak? Kata Abu Bakar. Nah, ini ayatnya apa ya? Ayatnya penuh dengan majas, fahamkah? Jadi menurut Abu Bakar, bukan masalah dia syair kah, dia nyanyi kah, dia nasyid kah, dia nazam kah, dia syair kah, dia taranum kah. Ya. Masalahnya di sana banyak mengundang syaitan, katanya. Seolah-olahnya begitu, faham kan? Ya. Boleh mengundang syaitan. Nah, itu bahasa majas. Atau dalam arti kata yang lain, menurut Abu Bakar di sini, mengundang, menghadapi syaitan ataupun mengundang syaitan itu artinya membawa kepada keburukan, membawa kepada kelalaian. Nah itu. Sebab sisi lain, kelalaian itu dipandang oleh salafus salih, dipandang oleh para tabi'in sebagai pintu kepada syaitan. Itu didhabitkan dulu. Didhabitkan sebagai pencerahan. Ya. Nah, maksud Abu Bakar tadi, saya tidak sanggup menghadapi syaitan. Menghadapi syaitan maksudnya lagha. Ya, sia-sia, lagha. Lalu bagaimana saya sanggup menghadapi syaitan yang begitu banyak? Jadi seolah-olah satu syaitan pun saya tidak sanggup menghadapinya, apalagi syaitan yang banyak yang datang daripada lagha dengan nyanyian itu. Nah, menurut pandangan Abu Bakar bin Daud. Nah, kerana itu ada yang membolehkan, ada yang tidak membolehkan. Ada yang sederhana. Yang sederhana itu mengatakan boleh saja nyanyian tetapi jangan sampai melalaikan. Nah, pendapat-pendapat ini kita jumpa sudah semuanya. Nah, Walid membaca sikit lagi. Abul Hasan Asqalani. Ini juga tabi'in ya. Abul Hasan Al-Asqalani termasuk senarai para wali. Nah, beliau Abul Hasan Al-Asqalani ini termasuk di dalam senarai para wali ya, para wali Allah Subhanahu wa taala. Namun dia pun mendengarkan nyanyian. Nah, dia pun suka mendengar nyanyian juga. Abul Hasan Al-Asqalani. Bahkan ia mengarang buku yang isinya membantah orang-orang yang mengingkari nyanyian. Dia mengarang buku kitab di mana isinya kitab itu membantah orang-orang yang mengingkari nyanyian. Berarti dia membolehkan. Gitu kan? Demikian juga yang dilakukan sebagian ulama. Begitu juga ulama-ulama yang lain banyak. Mereka mengarang buku yang isinya sama dengan buku Abul Hasan Al-Asqalani. Mereka mengarang buku, mengarang kitab yang membantah orang-orang yang membantah nyanyian. Dengan arti kata yang lain, mereka membolehkan nyanyian. Nah, kita setakat itu, kita faham sudah sebenarnya nyanyian itu boleh. Dalam perbincangan kita terkait dengan sahabat, terkait dengan tabi'in dan sebagainya. Nah, menunjukkan nyanyian itu boleh, tetapi dalam skop yang dibolehkan, ya, bukan boleh keseluruhannya. Nah, itu pandangan paling sederhana yang kita pegang ya, yang para fuqaha kita pegang, para fuqaha kita berhujjah dengannya. Ya, nah selama mana seperti mana kita sebutkan tadi, selama mana sifat nyanyian itu yang boleh kita maknakan sekarangnya nasyid, nazam, syair, tarannum. Dan maknanya jelas sudah. Nah, nasyid itu sudah tentu ada tonasinya dan sebagainya, di mana sifatnya mesti dalam keadaan membesarkan Allah dan memuliakan Rasul. Ya, manakala nazam, itu sifatnya mungkin sajak, mungkin qasidah, mungkin apalagi disebut burdah, sa'diyah, rasyidah. Nah, aku pun tidak tahu. Ini kan yang sifatnya sama saja, membesarkan Allah, memuliakan Rasul, atau nasaihul ummah, menasihati umat.
Yang ketiganya syair. Nah, sama saja sifatnya. Dan yang keempatnya taranum. Taranum ini biasanya bunyi saja, ataukah? Ya dadan. Nah, begitu kah? Dulu ada juga ya dadan itu kan. Boleh difahamkan bahwa ketika belajar ini ya, taranum itu, nah dia tidak ada, bukan taranum Al-Quran ya. Taranum Al-Quran itu kita memberi tonasi kepada ayat yang dibaca. Taranum ini dia cuma ada intonasi tetapi tidak ada perkataan. Macam mana bercerita? Boleh faham tak tu? Dia macam tu. Macam India punya. India pun macam tu juga. Itu sebahagian daripada hiburannya. Bunyinya begitu. India tu kan. Kita mau kasih tahu dalam Islam pun ada itu. Bukan kita mengikut India ya. India yang mengikut kita. India yang mengikut Islam. Kan? Nah itu. Nah itu dipanggil taranum. Jadi dia duduk di mana satu tempat, dia akan macam mana? Dia mau taranumkan apa? Dia mau taranumkan lagu Bayati tanpa Al-Quran. Nah ketika itu dia mengalunkan bunyi. Paham tak? Nah, tonasi sahaja, bukan bunyi, bukan perkataannya. Itu dipanggil taranum. Nah itu boleh. Macam orang perempuan duduk ikan anak aja kan. Anaknya itu dengar, bukan dia tahu apa yang dia dengar, tidur saja anaknya itu. Betul kan? Nah itu. Bukan saja anak, suaminya pun lena juga, Okey. Nah, dasar. Walaupun kita berbincang panjang pandangan, jadi kita berkesimpulan ada 3 saja. Ada 3 saja pandangan. Yang menolaknya terus, nah itu sangat warak orangnya. Kan? Sangat warak orangnya. Yang menerima, yang menolaknya terus, nah itu sangat warak orangnya. Yang menerima, tetapi dengan syarat tidak melalaikan, nah itu sederhana. Gitu kan? Nah, yang ketiga, menerima saja, asal saja tidak menepati prinsip-prinsip nyanyian yang dibenarkan oleh Islam. Itu 3 pandangan kita ada di sana. Okey? Nah, yang lain semua tertolak. Nah, dasarnya mesti siapa yang menyanyi kepada siapa. Itu penting. Yang kita bercakap sudah itu. Yang kedua, apa yang ada dalam nyanyian itu, konten nyanyian itu adalah tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Okey? Dan yang ketiga, tujuan nyanyian itu. Tujuannya tidak lain, kita balik kepada yang kita sebutkan, sama ada membesarkan Allah, memuliakan Rasul, atau nasaihul ummah. Nah, jika tujuannya itu, maka itu diharuskan. Nah, itu secara fiqhnya. Okey? Jadi mizi, kau mau menyanyi tidak salah. Boleh menyanyi saja. Tapi pastikan kau menyanyi pada siapa, kontensnya apa yang kau mau nyanyi itu, dan yang ketiga tujuannya apa. Gitu kan? Nah, orang dulu-dulu dia ada nyanyiannya. Kan? Contohnya, mau kejut orang bangun sahur. Nah, ada nyanyiannya itu. Nyanyian berserta dengan gendang-gendangnya, tahu tak? Bangkit, tak bangkit sudah, siapa tak bangkit haram jadah. Nah, itu. Mau kejut orang bangun sahur saja. Kan? Ada tingkahnya tu. Bangkit, tak bangkit sudah, siapa tak bangkit haram jadah. Daripada hidup mampu dah. Bunyi macam itu jika dilakukan. Nah, itu mau kejut orang sahur. Lepas tu di Indonesia terbaru, kan? Itu contoh. Jadi persoalannya itu nyanyian, kan? Mau bangun orang sahur. Dia orang dengan apa? Dengan bunyiannya masuk kampung, pusing kampung orang muda-muda ini, kan? Dengan lagunya, syok pula lagunya, sedap dengar itu. Nyanyi tentang hidup, tentang mati. Itu dipanggil nasaihul ummah, ya. Itu dipanggil nasihat kepada ummah. Nah, selama mana engkau memasukkan elemen nasihat kepada ummah dan tidak mencampurkan dengan lagha, maka itu diharuskan. Itu saja. Dan itulah pegangan kita. Okey? Boleh faham tak? Nah, jadi kalau mizi mau menyanyi pun pastikan itu saja mizi. Kau menyanyi kepada siapa? Jangan kau menyanyi kepada Sheila, kepada Atul, kepada Mimi, kepada Faz.
Jangan bah. Kalau mau menyanyi itu kepada Walid, pada Beho, pada kambing, tidak salah bah. Kau nyanyi saja. Betul kan? Nah, pastikan syarat-syaratnya itu seperti mana kita sebutkan. Paham kah? Nah, begitu. Kemudian kita musannif, wallahu a'lam. Okey, kita sambung besok lusa. Ada persoalan kah? Sudah. Ha? Bunyi-bunyian. Okey. Bunyi-bunyian itu satu isu lain dalam konteks fiqhnya. Dalam konteks fiqhnya, bunyi-bunyian itu isu lain. Dia ada perbincangan dia. Saya tak boleh berbincang sebab saya sendiri pun confused sebenarnya. Kerana saya tak mengaji, ialah ke pondok-pondok kita tak belajar pun fiqh tu. Bila kita belajar fiqh fatwa, fiqh fatwa fiqh, begitu. Barulah kita belajar. Jadi secara umumnya pendapat yang ada bahawa bunyi-bunyian itu bukanlah haram qat'i. Itu pendapat yang paling umum lah. Contohnya kalau berdasarkan kepada hadis, bunyi yang mai daripada petikan tali itu diharamkan kerana menyamai alat bunyian orang-orang jahiliah ketika memuja patung-patung di dalam Makkahul Mukarramah tu, dalam Baitullahil Haram tu. Jadi dia ada bunyi yang terbit daripada tali. Nombor dua, bunyi yang keluar daripada tiupan. Ini pun merupakan bunyi-bunyian yang datang daripada jahiliah. Adapun bunyi yang diketuk itu khilaf yang banyak lah. Kan? Bunyi yang daripada pukulan, paluan itu khilaf yang banyak. Ada beberapa benda saja yang dinafikan berdasarkan kepada Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Adapun yang lain tak ada masalah apa. Gendang apa semua itu tak ada masalah apa. Yang sifat dia kita ketuk. Jadi ternyata di sana ada dua benda besar lah. Yang tak dikhilafkan pun. Kan? Satu, bunyi yang mai daripada tiupan, itu termasuk seruling umpama kan. Apalagi yang kita pun tak tahu panggil yang apa, trompet ke, saxophone ke umpama kan. Itu. Dan bunyi yang datang daripada petikan tali. Dah tentu-tentulah gitar. Dah tentu-tentulah biola dan sebagainya. Tetapi kesimpulannya para fuqaha mengatakan tidaklah diharamkan secara qat'i. Itu. Jadi tidak diharamkan secara putus lah. Jadi apabila tidak diharamkan secara putus dalam mujmal ni, dalam kita menerima hal ini, berarti ada kalanya dibenarkan, ada kalanya tidak boleh. Maksudnya begitu. Kan? Jadi yang dibenarkan tu ketika mana? Dibenarkan ketika kalau kita kaitkan dengan nyanyian, ini tadi lah. Itulah. Kan? Selama mana tak ada benda-benda yang merosakkan nyanyian itu sendiri, termasuk bunyiannya, tak dibenarkan lah. Begitu. Kemudian lagi perbincangan lagi, ada panjang perbincangan. Jadi lagi apa sebab yang tidak dibenarkan? Sebab yang tidak dibenarkan itu tak membawa kita hamba ni kepada khudu', kepada merendah diri dengan Allah SWT. Sebaliknya menjadikan hamba ni kerah hati. Itu sebahagian daripada pandangan. Rupanya muzik ni dia boleh bagi kita jadi kerah hati. Tak tahulah sejauh mana, tapi ada pengkaji-pengkaji yang membincangkan benda tu dan berpendapat benda tu sebagai memang benar. Ya, muzik ni dia boleh menyebabkan kita kerah hati. Kalau kita ambil susu galur dia, saya rasa daripada lalai itulah yang menyebabkan kita kerah hati. Mungkinlah kan kita tak buat kajian khas. Tapi kemunasabahannya lalai. Kita lalai. Bila kita dengar muzik ni, ada orang dengar muzik dia lalai. Saya bisa tengok, jumpa budak-budak di jalan kan. Ini cerita 80-an lah. Rambut-rambut panjang-panjang masa tu kan. Dia duduk ingguk kepala tu. Masa tu zaman bawa mini kompo. Tahun 80-an? 90-an, 80-an kan? 80-an lah, 80-an. Bawa mini kompo ni. Duduk tepi jalan pasang mini kompo, pasang keset.
Lepas tu duduk ingguk kepala. 3-4 orang saya jumpa tu. Jadi bila saya jumpa mereka, saya pun pergi duduk tepi mereka. Saya duduk tepi mereka, duduk tengok mereka duduk tu lah. Saya duduk. Lepas tu mereka perasan saya duduk tepi mereka tu. Seorang tengok saya dengan kepih lebay apa semua kan. Saya pun tak apa. Saya buat betul, dia buat terus ya. Dia tak terus lah, dia tak lebay duduk tepi dia. Dia pun tepuk kawan dia tengok. Dia tunjuk tu lebay. Lagi kali semua berhenti habis ya. Dah berhenti habis 5 orang. Saya tanya berhenti apa siapa? Saya jawab Pak Ji duduk tadi ni. Semua kan. Jadi bila Pak Ji duduk dia pun tak mau ringguk kepala lah. Jadi saya pun dah hampa berhenti, Pak Ji nak tanya sikit boleh tak? Saya pun Pak Ji lepas panggil Pak Ji. Nak tanya sikit boleh tak? Boleh. Lagu apa? Lagu orang putih. Dia duduk kata nama. Tak tahu. Jadi dia duduk kata apa pun mereka tak tahu. Tetapi mereka boleh hinggut kepala melayan tu. Di situlah yang kita katakan tadi, lara, sia-sia. Kan? Itulah yang akan membawa kepada mengeraskan hati itu. Sisi lain kalau kita bincang pun, lara ni dia bawa kita kepada kelalaian, bawa kita kepada kebiasaan-kebiasaan yang jauh kita daripada Allah SWT. Dan itulah maksud kekerasan hati mungkin. Kan? Jadi balik kepada persoalan tadi tentang bunyi mujian ni, dasar dia tetaplah ulama berkata begitu. Selama mana ada manfaat, silakanlah. Kalau tak ada manfaat, maka janganlah. Sebab tu dikatakan haram itu haram yang tidak qat'i. Itulah kita majaskan macam saya kiaskan. Kita biasa masuk ke orang asli, nak berdakwah mereka. Tak boleh nak impun mereka, tak boleh. Saya dua pengalaman lah. Satu pengalaman dengan kawan saya Ustaz Mu'in. Kami masuk orang asli Sungai Siput. Lagi satu pengalaman kita masuk itu hari lah. Di sini. Nak himpun mereka tu payah. Melainkan ada sesuatu yang menghiburkan. Kalau tidak payah. Kan? Kita jamu makan, dia makan, pum, hilang. Mereka pun ada malu kepada orang luar. Kan? Jadi keadaan mereka tu. Jadi payah. Jadi nak buat macam mana? Hari pertama kita tak boleh buat apa. Hari kedua kita tak boleh buat apa juga. Hari ketiga, dia main satu akai. Siapa pandai main gitar? Kan? Ada 2-3 orang pandai main gitar. Dia main gitar. Jemput dia apa? Okey, lepas makan apa semua, siap lagi kita main gitar sambil menyanyi. Main gitar sambil menyanyi tu dia mau. Jadi ketika itu kita terpaksa main gitar. Main gitar, main satu lagu, 2 lagu. Okey, kita sembang dulu. Berhenti saat menyanyi, sembang dakwah mereka pendengar. Okey, kita sambung. Bagi mereka menyanyi pula. Kita main gitar. Nak nyanyi lagu apa? Main. Kira sampai macam tu baru kita boleh berkomunikasi dengan mereka. Jadi di sana ternyata satu sisi pandang benda tu jadi keperluan lah ketika itu. Kan? Maknanya itu yang kita katakan, para ulama kata haramnya bukan qat'i. Bila ianya menjadi keperluan, silakan. Bila ianya tidak menjadi keperluan, tinggalkan. Seolahnya begitulah. Jadi kita pun jaga-jagalah juga. Takut benda-benda bukan keperluan pun. Saja syok, lalai kita. Baik baca Quran. Antara dengar muzik tu dengan baca Quran. Mana lebih baik? Kalau kita kuat mengatakan dengar muzik lebih baik daripada baca Quran, salah lah kita. Macam itulah kurang lebih dia. Boleh clear no? Itu pendapat-pendapat yang paling dipakai lah. Yang paling soreh yang dipakai oleh kita. Oleh kebanyakan umatul muslimin lah. Dan Saudi itu dia lebih pakai pendapat pula dah kemaknya. Sampai dengan mendengar nyanyian tu harus dia panggil Amerika. Dia panggil. Wallahualam. Baik, ada soalan lain? Okey, Mati, clear dah. Baik, ada soalan lain? Sudah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.